Coj kuv tsis kav caij ib zaug, niam peb tej zaug tsheej. Kuv peb los me nyuam tsis coj me nyuam peb tag xeem tag. Neb yog thaij nplej neb yog qhov muag plov tag. Saib tsov, dai, dai nyob pem no. Tsis pom dai nkawd. Tsis pom. Muaj tab sis nyob pem tsev kaj. Wb mas ob tug yawg ntub zog lawm. Nej lawv yuav pub dab tsi rau noj xwb. Lawv cia peb hnyav npaum li los yeej tsoom puag thiab yom. Tej tiaj no tsis tau. Koj xav yug tej ua niag nraub qe, tej niag khais. Plab los tha, tsis kheej lam li. Yog tsov no es noj tau ntau no, noj tau ntuav no. Ua tsov tshaib tsov tsau no. Ub, liab os, loj tsis loj. Tsov li. Xav saib yog ntsis laj na, peb tawb tsis mus tau pub tod na. Ntuj, neb mus caij lub train tim tsev. Tsov dawb pem no ne yom. Tsov dawb. Tus no yog lus Hmoob hais li cas? Tus no los? Tus ntxhuav. Ntev caj dab ne. Tsov, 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 wow. Cov no mas lawv Meskas hu hyena. Forest dog. Forest dog. Aub qus. Aub hav zoov. Aub hav zoov, thaum peb tua aub hav zoov noj, noj lawv noj tag. Yog tsis laj thiab dab ntev ua no ua noj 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 tej tawv no yog. Tej kum tid na. Tej kum sav. Yog ob peb tus. Ua cov sab hauv loj loj. Ua tias tus ko laj tias ub tus ko na. Tus ub ua. Ub ub los. Mus na, Meskas hu mus. Yaj, yaj mas yog nim no cov zoo li nees, zoo li nees tab sis nws qij taub zog thiab nws plaub ntau ntau thiab nws dawb dawb os. Koj saib tsov txaij dawb koj pom los? Tus thaub tus koj pom, puas tab tus no ne? Tus no heev kawg tus no na. Tus no nci ntoo keej kawg. Muaj zog tshaj cov nees thiab thev dej tshaj. Tus no heev os. Tom, wow. Kuv paub tus, ib tug niam ib tug txiv lawv muab sib cais thiaj li sib nco li ntawd. Lawv ob tug txiv ib yam. Ib tug niam ib tug txiv. Cov ntawd mas nci ntoo koj ntsia npua teb tod. Npua teb, npua teb, npua teb, npua teb. Cas muaj txij muaj txhua ob kaum, mus lwj, mus lwj me na. Koj thaij duab ne npua teb, nim no tsis khwv npua teb. Niag tsis yog npua teb los? Niag tom ntej no thiaj npua teb. Kuv twb tsis tau pom npua teb rau li ne. Mus lwj loj lawm. Tuaj tim Meskas loj no ne. Tuaj no xwb los? Neb tuaj tim Meskas na. Me yom. Tas los. Ntshai ua si. Plaub ntub tas. Mas na. Koj xav xoob rub peb mus ne yog. Koj xav xoob rub peb mus. Kuv nyob no na, ntshai. Ua peb tej cov Nyij Poom koj cas ntshai os mas. Koj caij cov nyob Nyij Poom teb chaws na, tej cov txaus ntshai os. Ua siab es tej siab.